Video indabangira a President Chakwera. With all due respect, Tima Wulemegezani, you are our president, president of Malawi. Don't mind Ujinyanga guys, Mwanga wa Robert. Okay, so a President Chakwera, ineo ndine mods ma Malawian citizen. Meaning dziwo iliso na neso dilindikawe. Sinanga a president muntu kula akale president amafuna mavoti wantu. Meaning antu fetofe to safe ndi fantu amodzi komano tumasanka muntu modzi udadzivanga lead the whole country. At the end of the day we are all one. Even though zandalezi zimatelekanitsa ife wantu kuti tizikondana zimatidanitsa amenyana uku unalinde unkhani zake zandale. So zandalezi zikubwetsa chidani kwa anthu ambiri. Komano the laws basi. Komano let's continue. Okay, so manyuzi muri mamvo kuti ino ya Chakwera akuti mukakhaso kusinanga mavuto ayandikire akuti mukakhaso pa mpando mubweretsa ntchito kwa anthu 3 miliyoni muonetsa kuti ali pa ntchito komanso mwana wina aliyense mudzimpatsa 500,000 kwacha mpaka dzafike 18. I don't know kuti mudzimpatsa pa mwezi kapena mudzingompatsa basi kungomuyikira mbanki. Ukuku ndiyenda kunga mfundo zotetsa chibwana mboma mwachitsanzo Manifesto imeneyi ndayikamo ma service 72 atsopano omwe tidakhazikitse mbomamo. Modzi ya iwo ndiye kuti nkhani ya tsogolo account yomwe izitsegulidwa mwana aliyense akangobadwa ndikumamsungira ndalamazo mpaka nadzafike zaka 18. Akafika zaka 18 akhoza kukhala ndi access ku ndalama zimenezi. Tsono tangoganizana mmene azifika zaka 18 ndalamayo idachulukitsidwa kukwana mamiliyoni. Ndalama yena sizikuwasangalatsa chifukwa akuti ndalama yoti sadza zipeza mwayi umenewu muzitenga kuti koma mwayi wake mwakuti ndalamazo wena aja amakonda usolola sazisolola apa. I don't know. Komano ari munakambaso zoti kaya anthu ena alemera izi ndi izi mupanga izi ndi izi komano pali ma decision enawa amene kwa Malawi fesa ngati pendulire yayi ngati awawa muti akuti 500,000 kwacha mu banki ya mwana pakana dzakwanitsa 18. Decision imene ina number 1 ku Malawi kunokosa ukakale ibwe ititika population ku Malawi ikhala very high. So Malawi kungova pa ndalama muona ndithu anthu amamidzi adzingoberekana anthu angoberekana ndipo ndi anthu kukhala ari kubereka ndi number 1 ku Malawi kulumpha wikale. I don't think that idea it's a good idea. It's gonna destroy us. Anthu mukukula anthu andale mukukula and anthu andale ndino anthu you have money, you are rich, you are stable. Ndemu mwakhala mboma mukamapanga ma decision mudzipanga ma decision ori number 1 inu mudzapita mulungu adzakutengani. In other words alisadzamwalira. Nde munthu wamakula obviously umakha kuti nthawi yako yomwalira. Ndi anthu amene mumabwera ndi ma ideas ngati amene mudzatisiya and generation iyi idzakhala no ifeyo tidzakhala matisira mavuto. The population is already high. Umphawi is high. So mukamabwera ndi ma idea You need to come up with idea or they should fix the economy of this country. We are here, we are crying.
We are crying it with it. Komano muntu ngalineyo tikaule ndi ndalama chanchani ndiye ndikuyankhula zinthu izizi anthu ambiri bwezati iwe ukhale president izi because people think kuti you need to have money to be the president. No, you need knowledge. Knowledge is everything. Generation and things are changing. AI is taking over people's jobs. Kuma wae kuno nditu maskulu mu mabuku ena naona buku ina my baby, my child. Kuma nozo mwezi nani buku mu, I'm like, come on, the world is changing. So zintuzi, any decision that you're gonna make for us Malawians, please, it needs to suit how things are changing in the country. Sama kana ntodo otalira. And ababa muna ntuna zindu opyeza. Hey, wechoka pita uko milomo yako wechoka chanchani. People are blind. Kumayo kuno kundukuza kumayo kuno zimsusu kuyenda. Kuma Tamia jako ngwankula zimenezo. Wewe warumidwa ndanda ine sintumidwa. Sinditumidwa ndi muntu ine. Sintumidwa ndi muntu. So you mean again in DJ? When you are making decisions, make sure it's for us. You are making it for us, you kids. We are your kids. Don't make it just by yourself. We are your kids. You are stable. And it's so sad. At the end of the day, we are all together suffering. We are all together suffering. Instead of focusing on zeni, like it's like my youth ambia, they are blind. When it comes to Zandalamas, my youth kungoza zodi, or I know the case when in drama, kungoza zodi guys, Mwandi for the eyes at Zandama, 10 million watch, and 12 hey. So, Monto, what's 10 million watch? You think that's how economy is fixed? And when I'm trying to go it's gonna affect us. Kumano amena zugudi ampawi febena tizungokaje de UFOD you never know. You know akakuza kuzango ndibatsambama UFOD na yankula. And slowly we are becoming slaves. So mutungane kama yankuwa izima kaza ngunda na Malawi ndugunda swaze bayanga nanga kozi leo nagula muwa mpawe. I know how poverty works. Mpawe wanga, it has nothing to do with the government. No, mpawe wanga ndi wanga. Kumanu kumare kunoku in India, I'm working hard. I had 300,000 waja. I don't even know. I can't even express 300,000 waja in Zadura 1 billion. Why can't we just find the root of the poverty and fix it from the root? Also, we should fix poverty. Kumalizira watamba. I hope you understand. Have a good night. I am Sebi no Selma Wundani. Adibi no Selma Wundani. UTF no Selma Wundani. Andani. Chibani Selma Wundani. Kumano zibani zanu zimadilika nitsefe.